hann er búin að vera söngandi í sex ár, þú veist. Og, en hann er tenor og hann syngur bara, sko, hann syngur bara lagið. Og ég hef ekki fylgjast með þeirra, sko, að syngja í, hérna, að læra að syngja í sex ár og geta ekki sem tekið milljónum. Þannig að ég sem ekki kann, ég verið að vera í seinna laginu og reyna að taka eitthvað atriði á milljónum. Þetta er svona opin æfing, við hittist aðeins í hátæðum í gær. Og svo bara sjáum við hvað kemur út. Ertu þið sem að við sjáum hvað kemur eftir það? Við sjáum við það ekki einhverjum að það? Já, þannig við kannum ekki texta. Það er betið að syngja þetta fyrst um því Dalar og Sól. Sem er svolítið merkilegt lag því að en svo höfum við að rýna í þetta þá voru þetta, hérna Árnesingur sem semur lagið. Og Dalamaður textar. Þannig að hérna, en einhvern veginn hefur ætlað svona.